the way, the truth, and the life. Ose okwan no nokre no ne nkwa no. Abusiafo na oche asanko apro abeto yembio kwata mu nwara ye ne usua nsem potitiri a ewo Yohane enwomanmo. Na oche mu no yepese no ehwe adusua etoso edi no. Atifi asem no ose okwan no nokre no ne nkwa no yetwe ho abasisia. Yesu nsambia na oni asiafo no kana enche obi firo mu akọ wo mo pabo mo hye so ye slippers tinipa ne etu kwan eba ne na ho ewo mfuturo Yesu se me ne kwan nokore ne nkwa obi nkọ eja ne nchen o se ne kire kwan ne every say nokore na me hu se nyame eye nokore yes konkron ye nokore enu nti ne okoye ne se preparation ne se ye nyina ye beba bi nsa kire mu adofo no achiefo ne mo amohwe ne mo amutie nyina ebema mo akwa aba na afenso ya da mo asesron kokwan so se debirada mode mafidie edito London Ghana memenda kwanfo saba school na afi chose mo empense mo kwata mu nyirara ye ne wo hwe nsempo titiri a watron wo Yohane ehoma enimu ye ne wo ya disua no bebre na otwemu no epese ne wo hwe ne etoso edunu wase okwan no nokre no ne afi enkwa no maboafo ayekrado wa ha mo bebo na ede emu mpense mo ade abremo baransa na no menkutie enyum emfri heavenly doors for mo ampayo na afi yentie enyum mo de mai na wia afi ya baba hwe yen adisua enimo. See
asi meni ringosita asitina mo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wasila mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita asitina mo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wasida eye di la jenoma eye ko ma chengeni meje onwa oni mi chitaje fo asiti nemo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wasida eye di la jenoma eye ko ma chengeni meje onwa oni mi chitaje fo asiti nemo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wakame hoi oti asi meni ringosita oti asi meni ringosita ebeyo oti asi meni ringosita okame we oti asi meni ringosita mishe onwa oti asi meni ringosita ebeye oti asi meni ringosita wasida eye di ashe onwa eye ko ashe nani meje onwa oni mi chitaje fo asiti nemo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wasida eye di meye ko meshe onwa oni mi chitaje fo mede misabeto mano mesuma frami nyankopo oti asi meni ringosita wakame home oti asi meni ringosita meshe onwa oti asi meni ringosita ebeyo oti asi meni ringosita wasida
yɛda heavily dose for ase enwuma a wɔn de edi adisua no animo ede amaye ene na ansa na meyi wɔn mabagwafo no ede akyerɛ mu no so ma memfa aseda mu odin pa emfama 3ABN Ghana TV sajuma koyi na fa sai dwumade yi ede kɔ wiase afana enyira no kwasam sese wutie na wɔn wa bia de bo sajuma koyi sene be ya wɔn so daakye ye ka asempa tre no wɔn boa ya wɔn so din aba mu ni bia wo se one number ebeba yemfoni na ni fa na frɛ obeje so kakra bia fa boa sajuma koyi na onyankopɔn ashrawo sara nso na mekamfo Hope TV Ghana nso ede amasa sajuma koyi nso wɔn so dwumade omudia ne se woka onyankopɔn asema na nso mafa nom de kɔ wiase afana enyira sara nso na wo mo bia de boa Hope TV Ghana wɔn so number eba be yemfoni na ni fa na frɛ obeje so na kakra bia no watimi ede aboa ma wonso daach no ya bodin aka wo boa ma onyankopɔn asem no etim treko wiase afana nyina le ma memfa mani mfa nhwe fidua mu hase na menyi omo ba beboa mene edition ede aprem no emfa enhye me de musomfo Bismarck Mensa ene yeho adom mesan wo enua Foster Twum eka me ho ana opini Foster ye mo akwaba. Thank you. Great me da se nenzo esafre o wasan atimi aba. Great. Na me ko manimo anti-Christiana oben apianso ababeka ye ho anti-Christi ye mo akwaba. Yeah. Da se nenzo ye tonsafro wode odo abo odomu me ko yenuma yenua John Mensa Thompson so ena eka anti-Christi hono obeni ye mo akwaba. Yenua Bismarck. Great. Da se Sunday ye tonsafro watimi aba na fe me ko etwo no ho Elder Hans na Samuel so ena eji etwo no Elder Hans ye mo akwaba. Yeah, minia. Great. Me da say and ye tonsa efre won so watimi aba and na abusiafo mobe kata money na fe mama anti-Christi atu adisiana ahye obadiansa. Ye nyankopon ene ya bank se o madawasi bio so amasa akwame yaba ya behie mu biem se ye be pense mu nsemu ya ma wiase nyina te wasem na yensusu a yensusu ye kan yensusu yensu ya famu bi e de aboyen bra ye bompa ye se be kan ye ho be ye kaikaifo ma ye mfiri ye pemu enka bibi ma wasem no enedi e wo wiase nyina na afoforo nso so etie no entie emfa mo won bra na sedachi upia ye nyina yetimi ehunu se ne ye hwehwe ono ebisa we esenye nhira ne adom yen o Yesu din mu nti amen. Amen. Great. Meda mwase se yeton safra meda mwase pa se mwampupu muti na moba se emfa adusua se emfa bre yen adusua for. Great. Abusua for yegusuara ye hwe yen adusua no mu no kwasem se last week na ye adusua no kwasem na de pa ye last week no na ye hwe enkwatre no the Farabind, the source of life. Young kwaya ye we ya ye dinam yi wana ne efri no ye hu se na Yesu Kristo ena the source of life. Maboa for no eboa pa ye se o se ni mu ena fe enkwa wo ye to aso and there was say the way, the truth and the life. No kwasem se o hwe John enwoma na Yesu so far na bepem samre ya o se wachimu enan yewo nianimu no a yesua ho asem bebre ene e won sankyerene a John ama ye hu sankyerene awodo bebre a Yesu Kristo aye ene ye wo animunyam enwoma ansa na ye wo akyire asem ene de ne ye ko animunyam enwoma no titrupa ebegina se obi ne wa betra na enche obefiri wo nkyɛn akɔ na afi oma fawel nsɛm a obek odi kana afi wodi afiri mu akɔ nti Yesu Kristo nsɛm bia na oni asuafo no kana enche obefiri mu akɔ saa de bepem taamo a ɔworo mo na ase de be taamo a sabi oni omoto ensa didie no saa adesua we be focus on that aspect of the life no na ya hwɛ adesua hodo a yebetimi asua afiri emu entina eno na ye ba behwe abusiafo nti no ye nhye no nso sa ye nka abosam no ye bedi kan franka abosam no afiri John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18 tino say opini wa ye krado a ye nko o se obi hu Yakobon pen oba wo no kro no a oda agya no kokom no ono na wayi no di akire amen. Amen. Good.
Yeah, sure. First, I'll say the way, the truth, and the life. Now, near the shots, I have given you an example. My mama, so dear. Yeah, shots, yeah, near share. I can cancel be. I think say, yeah, kunina no sa. I can cancel me. I can't and cabos in your bebana fiana quina. Ya doso edosono. By any can share. I can cancel be what John chapter 13. Verse 1 no ede bano na yenhwe ade a esi wa ha ana senafi yehu adentina this particular story we is so important na lesson ben na e kire ya disua ben e bitime esua free sa particular story we hu John chapter 13 1 no ede bano all right asi na twema fa hye edru no na Yesu nim se ne don edru se obi free wiase akọ eja no nche na se odo no a ne de a o wiase no odo won kosi ase na obedidie no na obonsam anya de ahye Judas Iscariot mu Simon ba akomam se onkoyi no ma na Yesu nim se eja no de enoma nyina ahye ne nsa yes ene se ofri Nyankopon nchen na ọkọ Nyankopon nchenti osori free edidi na oyi na tade egu ho na ofa bepa ho de chichire ne ho na afi ohwie nsuogu dalsem na ofriase hohoro esuafo no nan ho na ode bepa ho a ode chichire ne ho no pepa ho ena obedru Simon Petro so na ono de ose no se erade ona ohoro me nan ho Yesu bu ase ne se me yi onti ase sisi na achiri na obeti ase Petro se no se me ma ohoro me nan ho da Yesu bu ase ne se ma ohoro ho a oni mafa Simon se no se erade enye me na honko na me nsa ne me itri enso bi Yesu se no se ne awadware no ehia ma no adware gine na ho ohoro na ne ho nyina afi na mo ho afi na nye mo nyina na onim nia obeyi no ama enti ana oka se enye mo nyina na mo ho afi no ena owie won na ho ohoro na ofa na tade na otena asibio no ose won se mo hu ne mayemu yi mo de mo frɛ me kyekyrefo ne Awurade na mo ka nokre na meye afei se me Awurade ne kyekyrefo eno ma woro mo nan ho a na ese mo nso se mo woro mo ho ena ho na mama mo hwɛ so se ne mayemo no mo nso munye saa me ka kire mo nokurum pa se akwansin wura na osomafo ensin ne a osoma no yes se munim yenum na mo ya nhira ne mo enye mo nyina ho asem na meka me de minim won a mayi won asa na ebeye atwere no abamu se ne odi me pa no na wama ne na nti eso etia me afi mese mo ansa na aba na se enya ba mo jedi se mene no me ka kire mo no krim se ne oji obi a mesoma no oji me na ne oji me no eji ne a osoma me no. Okay, Pacho, first ya mami na menko Thompson so Thompson ya share akenkan sem ni die ne yehunu wa hamfoni ben na yehunu wa ha na sa story we no adinti na ehu hia na edusua ben ni bitimi asua free sa encounter yi Bismarck Medasi. yes So senior wedi kan akano during the introduction no Yesu ne nesuafo aba betina John Adanedi
afeni dwumedi ahodo a odi science a waye wonders a wadanedi that any that aspect of the book you know you see do baby a ono omo edi nkra ne sa esa ne se ohu se ne mmra so nti ehwe akenkan ne kan na no osi onim se ne mmra eden aso yes nti enyoma all ye ne nsema all kenyina no eye ne a ode hye wo mu nkran yes ebi be yensen ne ho ama wo mu se mikwei anamo we na momfaso we na monye se ne esi wo Moses mreso no abra Moses obefiri mu no oni Israelfo edi nkra abra Jacob oba befiri mu no ono so hira ne ma esanse na nemre aso in the same way na David so omane ba Solomon instructions abra oba bewu no se mbeko se ni anamo ne wose wiye ni anamo wose wutunie nti Yesu ne esuafo no edi nkomo no at a point esanse no nim ne da wo mu anim ti edibebe no console wo mu nti se ehwe John chapter 13 to 17 na ehwo na sansem yi nyina ewo John 13 to 17 edu baby no console wo mu edu baby o hye omo bo se hon konkron no ebeba to come and comfort them edu baby no oka ya de da wo mu anim so mbefem oka ni nyina kire edu baby so kire wo mu se wo mu enya gidie no mu ngina pintin enti ebeka ne se wo mu edinkra na nkra die ni mu na sanhwe studio we ebae okay abra na wo mu edidi ewie na Yesu sorry nti ye kan John chapter 13 no ekwa oso no yi no me ye o mu hye outer coat nti o yi ye eno fa taw de si na sen eno ko hwie nsuo gu beka se bowl ana se pan basin mu eno hye ase se ohohoro esuafo no na ase adusia ne mai se esa ne se samre no bebia no mo ne desert nti won pabo mo hye so ye se slippers nti nipa ne etu kwan eba ne na ho ewo mfuturo nti ya servant wudru ana servant ni gina ho na wawohoro won na ho kama se ne ebeya wobetumi akọ inside nti nkwa ena na ye saade we but edidi nase no na akwa bi eni ho nti hwan na ebeye saade we eho na Yesu esore nti Yesu di no ho gina se akwa na obre no ho ase ehohoro esuafo no ena ase adehwa ba akwa minya first one humility. That's right. Se benya ahobrase ewo bebia ye wo bia na yeye bia ye benya ahobrase na Yesu kire na esuafo ne se so menya ahobrase so me ye humble ewo bibia mu na Yesu ewohoro na ase ko na okodu Peter so na Peter bisa no question say nti wo ba wohoro me na ho na Yesu se ma wohoro wo na ho a wunya chefa ewo mimu na Peter say saade ne nyame na ho nko ana hohoro ene wohoro me sane metini me bibia faka ho Yesu ekire leadership by example. That's right. Ono ye leader no but one massa leadership na nhye no say okay me na me ye penin enti mu na mo ye masefo e say mu ye no ono etu anamo. Yes. No kire wo mo say there's going to be a time musu be ya kendifo. That's right. In the same way kendifo a e wo say mu twasa bi tu o ma wo mu di mo echi no musua enti munyi hwe nyame ye so na munsua. Ebra Peter oka say Yesu say wo be horo me na ase de na horo mbibia no na o kire say afede mama me nsa so I'm connecting fully with Jesus. Me de me hu nyina hye Yesu ase. Yes. Because nipa no be horo me na ase me say menye afede magia to me de mama fa me hu nyina hye Yesu ase enti na o connect with Jesus. Na Yesu ka che suafo ne se mo frɛ me kyerɛkyerɛ ni ene Lord anase owura sa asɛm na
Yesu ekaye no ampo jitu mu se nokre me chekire ni mesanso me yamura na emom no obi a ebe friend teacher and I say Lord any obi a owo authority. Yes. Obi wo authority a other people around. But o say there be o enye saa na me buy say me ba beye. Yes. Me authority ne de nanso me buy say me besom. E wo say yenso yesom. Yes. To lead, you know, is to serve. To serve. And they say, would dear any one uncle for bedi wechi? Na se okwa bana wo a we ye penny we on hin no what yada. E be de na omo mu di wechi no so ai den. Edi eni mu akọ. San yo ma we e kire ye se yenya ahobrase. Enti se ehwe me da kwanhwefo sumu a. Anytime me be the Lord Supper bia no, e ya de a ye wo hore ye na yase. Sa ordinance of humility no, e bibia ye e kire se we are renewing yen jide wo Nyankopon mu. Afeso ye express your willingness say ye besom yen ho. And it doesn't matter latter part of the year elections, nomination asom penimfo. Baby be you wakobia na e your sum e na wo sum. Enti baby a obekọ no enkwagina ho na enlordy over the other people. Be hu ni say osum e na wo kwakosum. Ne twatu on say yes ade na unite our hearts in love. E ma yenya enkabom odoso nku bi betena yemu. Say sebio obi a mene no nkasa da menhye da menim no. But edu sa time na metumi ko yen hore na ase. Ekuno yere ebetumi abasa mo nkasa mpo mo ansa mo bedu aso dem ho. That's the time when I was mo de mo ho fom so eden eche sene ebeye a yenyine betumi atena odomu entiasiemu ewo Kristo na ase. Enti Kristo yesanwoma we etu ho mesuafo no yenso edu yeso. E wo se yenso ye fa so yenya hobrase ma ye ho na yetena ewo odomti ni amesua efirimu eno no. Great. Me da say why ya there pa why ya there say Openi Thompson what me acheche emusa. Ene yento aso na yenhwe we nso a say ne etie biara meba biu. I am the isa no kan say ne etie biara I will certainly come again. I can cast them bin so Yohane enhoma ne tridu nan yimu ba akokopem miensa no. Yenhwe na fe yenhwe fa kwa wode saa asem we didi dwuma na yehwe adusua yebetimi asua afrin semfu a wode sisi wo ma asa asem yi. Okay. Yeah. Ase mo mama comment tu. Monye Nyankopon ni. Amen so monye me ni. Shabe pi wo maja fie. Entita anka makama kire mo se me kosiesie baabi mama mo. Asa me ko na me kosiesie baabi mama a. Me babio awefa mo akọ mia me nchen na nia me wono monso mo abakọ. Amen. Amen. It's opening Hansen yen show say na yenti asem yi asese na Yesu Kristo e kan no yi na fa ku briaye ben na dre ben e no de kan sa asem we na ntiase ben ne nya e wo sa asem yi mu. Menia medase na echia adofo nso nyina no correct Menia Thompson ya Mishra the narrative in John 13 say ye can say afina na oyi ne glory no edi anas na nimonyam no edi ti o ka enoma hodo a ono Kristo no pese ne kidifo hunu. Yes. Na enche obefiri on chen no e ka say he is giving his testament near nsem no. Just like near Jacob eye onene ma no obeko no. Just like Deuteronomy Moses eye edema Israel for no. That's right. Yesu so oye bi. But Yesu dia na ne contest no enye se o kan semu a ebema wo mo abasamtuo o ni nyina bomu na o kire wo mo se menem wo ha na me kwei no Messiah Abba. Now, this is a very, very intriguing statement, and I say discourse I see. Yeah, as I say, adofo yehunu pa say we are see you must see Bible na kan ho asem dada. Say people will not understand. They say you enkrofo bebre a
one more sorry, I don't want to mention names here, but one more sorry, so we are the Bible teachers, but disputing the fact to say there is even heaven. Yes. And I say, yes, I say more can say or kwa baby no, and no correct. And I say, send your kind and yes, I know person watch it. We are just going to look at it. As I'm look every Emra, Peter, it could be a question. Say, Hina Woko, where are you going? It's true, say, not Peter, you're right in some way. Say, Unini Panam, Lebia no, or sorry, also make up. And you have to know where he's going. Now, Abia also Yahawa Bekwa, or Nibeja over Kubi. And Peter beside, but yes, once I the man and they say, many more than be brave. And every time, no me prepare my green say, make up. That's to say, I didn't person me children say, me quite Janin again, or you're very plain with them, say, will be woo. No, yes, you know, no, what sorry. Yeah. Because now all the parables be bright, but then that could be see a baby was on that and nonsense. Still, they were not understanding. Yeah. Or saying another parable, say, you need be anywhere, but to say, Jonah, you know, and say, Nansa, and I go, no, what my still, they weren't getting it. At this time, no, he was very plain. I'm going to die. Have Peter say, here, me unko. I will not let you go. And I'll say, at what point? And I'll say, Ubeka say, me, the contest or Neo Mokasano, or can or throw asem, or can asem wa EBCA, or can your person warrior, but the people were not understanding it. Just like today, saying you move brilliant, yes, you know. And until years to catch and say, hey, the why you won't say me be woman minguno. Any, I will call Mom Prensa, and I will call Mom Bako, no way you mean Mam Prensa. Yes. He looked at it, said, ah, Obi I know what here, ya green in a wo barber be GF Jew Roman for himself. Yes. I feel there be a be one on also will be. Eti who work there. What is the essence say you do a chi? In fact, you call anymore you Thomas Munina be movie. Every bizarre questions. Now, yes, person what ye our Hana mini what's that? I can ye. In John 14, we 13 in every no drew 14. No one who say, as I say, or prepare one more drink. Now, or my woman crying, she say, me, I'm any more time with Jimmy Dino. Near Mekan be I no correct. It was a mumma coma into two. The only thing you can do, a beboa, a man croya, may crow, and then ya may you in a bebemun say, J. Unyakopon, and Medeno by, you know, near your major or smart, and Ginidi. Na men so amene mo ka say esane say me ye okwan no kure ene nkwa me say me ye onyame ba esane say me ba ye say nkwagefo. The theme of the book of John Yesu ye nyina say Yesu ye den Messiah esane say me ye Messiah na ne ma ye nsakyerene ahodo ama ye the I am kododo ama ye ni nyina kire say nti mun so munye den munye ni yes na say munye me di wie dia mo wie sa if you say in my father's house, there are many rooms, not mansions. Yes. A translation error. Oko original Greek no more. One can say there are many mansions in the room. Man, who's a preacher be Alpha or Nigeria, or first same way. Eddie, I can say, how can there be mansions in the house? Yes, yes. It you know, yet and yes, I net now yes, my no cancer or bebano, and yes, but not a because there can't be mansions in the house. Yes. But the question I see, I want to say, have you gone to the original language? The original language says, there are many rooms in my father's house. That's right. What does that mean? Oko Revelation, the whole city, New Jerusalem, Ofana say a dying back. If we say, or today say a new setting. Yes. When who poor when who we are no more teacher no more money in any it is like we are all interconnected at the same time to send a compound house. It is the whole New Jerusalem no in the larger scale no it is sending a tonight compound house or not so what in New Jerusalem no more ye ni Bruni ye ni Asantini ye ni Bruni ye ni Bibini we are all one like we are living in one house and there are many rooms in that house. Yes. Now Jesus was so certain say well, you know, we used to say, I am going, no, and I said, I will come again, no, yes, and yet I will come again. In fact, I say, I am coming again. A friend, futuristic verb in the original language. Come in nature, say, certainly, kwa me kono, Messiah babim.
But where is the distance? Yes. Peter no what ho bisa question no. In 2 Peter chapter 3. Yen ken kai kakra. 2 Peter chapter 3. Yeah. Verse 9 no kono. Aha, me free verse 9 no. Or say say what the free verse 4 no. Yen ka say knowing verse 3 no, say knowing this first that scoffers will come in the last days. Yes. Walking according to their own lust and saying, where is the promise of his coming? Yeah. The babies are saying, "My no ewo he." Yes, called that day or the trouble so kura and ko my. They be omoka. It's a yeka. Yeah, be- But that Peter yeka last days in wasem. Sir. Ye are in the last day because we hear it a lot. And we say verse 9 they say, the Lord is not slack concerning his promise. That's right. As some count slackness, but is long suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. That's right. Enti o say ni Yankopon wonche ne bo hye ho se ne ebi mu dwen se wo che no. Na mom ne o ye ni nyina ne se ye nyina beba adwinsa kire mu se ne ye benya nkwa. Ene na de ntina Yesu kan say make prepare a place. Obi bisa question bi say say yes Yesu ye nyame na otimi ade nyina ayo a ade nti odi 2000 years and they prepare a place. Ade masons na wo ho no omun dan si ana na esi ana yabubu no. That is not yenye adan na Yesu ko prepare amayen. The preparation aspect no kan no with the book of Revelation. He has taken up the work of the high priest. Sa preparation no ko prepare amayen. O ko prepare yen kwaje nti Peter say na me wo ho bi no kan na onche ne bo hye ho. Enu nti ne o ko ye ne say preparation ne say yen nyina ye be ba adwensa kire mu. Ti the preparation ne say me metimi asa kire amadwen. Wo be sa kire wadwen. Preparation ne say Matthew 24:14. Obeka ahini no wasempa wo wiase nyina dia amanama nyina dance ansa na maye no aba no. That is the preparation. Jesus is preparing you and preparing me. But the medical to one say the certainty of his coming no enye because say ye pese ye konanti gold so anase ye tena mansion bi mu say me pedai kese bi obi ehu da enye no nti na ye ko. Yes. The certainty of his coming and say ni o share bono ye no kwafo. Ni o kan se ni edi kan no from Genesis meba abeje me manfo no obaye. Ni o kan se me de me nkwa beto no masen afa no o de to ho fae. Ni o kan se me kwa mema ho kronkron no aba no o ma no bae. Ene na ni o kan se mesan ababie mu no certainly obeba. Certainty. Yes. Eti Paul to aso bi. Se yenhwe ani mu obeba. Peter akabi. Se ne onche ne bo hye ho obeba. Yesu no ankasa aka se me koi. Ubehu no nipa ba no se ote mununkum mu se oba. Abofo mienu ne ka kire ne krofo ne se Yesu ya muhu ne se wo okure. Sara na obeba. Adofo the second coming of Christ, Satan is playing it down. He say we are ne ekoso ne se ebeyi yadwen fi osoro Yesu maye na ebeba no so na yede yadwen si asase so nko a asase so confusion na ye basa yi it is ye di akire dia Paul say senka Yesu wu ye na wan sorry na ye ni owu sorry ho anidaso say Yesu besen ababie mu dia anka ye ni wiase nyina ho mobrofo ogidi ni biara wanidaso ni Yesu Kristo maye obeba biem no eno so nkire se fa onsa she odabri fam na ya akwadworo. Many people are thought of the coming because of that they can't do any resourceful things. So Yesu beba china kura no a ye adwuma ye resourceful suade ye bibi ewo asetena mu na so don't lose focus on the coming of Christ and only the certainty of his coming or the share yembo. Me da say Opini Hansen why are there pa why are there what to go adusu kama pa e de ama me dibiye say a chief one so atiase pa afa yento ase na yenhwe mene okwan no nokre no ne nkwa no Thomas nso baaye de ne question bi baaye be nkwa bi kakra wo John chapter 14:5-6 yenhwe ni see wo hono John 14:5-6 yenhwe ene Yesu Kristo no response or the maye yenhwe bibi wo ho John 14:5-6 osina Thomas ne say Erade yenim fa ko a orekro ne beden na yebetumi ehunu kwan no Yesu say no say mene kwan no nokre no ne nkwa no obi meja ne nkyenge se onammeso amen. Yo, yeah, sure. Thomas and so a baby son of question. Now, this was the response. Yes, so de maye. And also, a dear bit me a free near see. Okay.
say ne na mama sa kan 14 7 to 11 no okay you fanto aso okay 7 to 11 no so you Philip on so dey no okay you share 7 to 11 or say se munimi a anka mahunu meja no nso na efri enne munim no na mahunu Philip say no say Erade Treyen eja no na enuara do soma yen Yesu say ne say menemu wo hodaada yi munhunu me ana Philip die wahu me no ehunu eja no na adenti na wo se Treyen eja no amen amen to 11 it's okay yeah I'm say me who party has a farewell message yes because we say 13 no or prepare already the day any idea or the back but we in Jaka say almost no the life no be ended sir nti me who say asiafo no nyina downhearted obia yes nti questions no ba na eba nti Thomas ka say mene Jesus say mene kwan no kore ne nkwa obi nko eja ne nchen no say na kire kwan ne na we ma me hu say Thomas ne Philip go beyond Jesus Christo yes eko pese o mko we say Jesus no ma hu no miracles na de o mo yedie ene na bebe wo no on pese o mko obi without Jesus Christo senia Parisifo no o jan wanim now busa John say one on ne yi na yes apepe na mse tie but ni nyina mu no Yesu Kristo nya botre ekirikire fa enuti John so nya botre ema yehu say mfiase no asem no ho ni ade nti omu nyina say de John ehu no omu nyina so nim sa na wo fa me hu say obi bie ni ho a obetimi go beyond akọ heaven without Jesus affiliation that's right so enti na nimi nyina no me link nimi nyina ebo mo say only emphasis on trust yes what's the jimidi trapia pi o mejafi yes scientist kama ka kire mo so ono say kireja no Philip so say ene kireja no na no ados mai sir ono say na wo me so eno ti am say dusia wo mu ni say Bible no actually my clear evidence afa Jesus Christo ne maye say okosisi baby amaye yes promises be brave afufile e say obeba be fine yet ye go beyond the Bible no yeah na ye hwehwe enema bi a ebebo amaye hyebre no ewie peye ansa na Jesus Christo naba me wa so no obi bie ni ho a Jesus Christo aka say me ne nokore kwan nokore ne nkwa but I tell we wale emphasis wo nokore no kwan no ntina ye go by kwan no nti kwan no ti say ebia o ba utu kwan afifie abaha na ne odo ba no wan cheche kwan a befa so etimi atra ha ene kwan a befa so aba na ofikiri ba o ba stranded ubenya o how bebre yeah ti before say odo beba no obekirikiro nti ubeba no onya wo hu bio at least wo ye you know information di data so what I say sana Jesus Christo epese wo kire say wo de ono de ene okwan ne you know nti no so pese wo ko gya no kra na wo de ono ni na obekọ obesan ba oba obeso onsa yes na baby owo no akọkire say hani na before so beba beso onsa kra no enema bi wo ho a you need to do before obeba bo se ukọ na enye ofoforo so what I say eno ana asiafo no ehwe a Yesu Kristo pese o kire mo a obati ase eno nene so eni efira yaso asi wo ho a Bible no kire yen okwan a ye befa so a ye betima tra ha yes na sa lifestyle na ye de wa ha no asiu tu heaven ye no yes na Yesu Kristo ba esan say
ya perfection to ono standard no yetimi akọ excellent me da say pass we on that note very excellent submission and what the ye nto aso na fe me nko antichrists afi o say ya hwe okwan ne se na osi church okwan no o say I am the truth mene nokre no now yankin kan bibi kakra the concept of truth no directly to Jesus. John chapter 1 verse 14 and 17. Now if you watch 8:32 no so 8:32 no. Yes, John 1 14 17 first. Yes, all right. 14 no say. Na asem no beye honam abetra yemu na yehunu animunyam say Eja no eba owo no kro no animunyam. Adom ne no kro aye no ma. Mifrinko 17 no. 17 say na emra no de ona Moses so na emae. Na adom ne no kro no de enam Yesu Kristo so na ebae. Amen. Na 8:32. 8:32. 32 no. Say Obuano say 32. Okay. Na mobehunu no kre no. Na no kre no ayem adehye. Amen. Na fe wo hwe 14:6. Just hwe 14:6 no. 14:6 no. 14:6 no say Jesus say no say. Many kwa no kre ne nkwa. Obi maja no nchen. Jesus say onam ne so. Amen. So actually yan hwe okwan a John fa so na ofa no kre no de be bata Yesu etisen. Nokre senia Yohane asempa no yakenkan ni nyina kama bra kenkan amaye no yehunu se Yohane asempa ne de Yesu connecte se eja no na honhom kronkron enti nokre no eye Yesu eye eja no ene san ye honhom kronkron ena esan ye asem no asem no a eno no ni ye logo a emsa adesua bi esua ye hunu se asem no de bibia ye ka no eye nyame asem ene ewumu enti wode toto ho ese eye nokre enti se ye fa nyame Yesu nasem no a Yohane aka me ye hunu na ye hunu se nokre eye nyame asem enti se uye Kristoni a ese uye nokwafo no so nye se uba asoronko anase ufie manaba ye manokre no adadi ama afoforo nso ehu se ye Kristofo na ye hu se sene akenkan sem no koye no ye hu se Yesu Kristo eye nokre no yes ena na nokre no so a oye no so me hu se adom ene nokre no ayeden ahye no ema na enum so na ema ye hunu enso se nyame asem eye nokre na se ba bia ye bedru no so esi yetimi ema afoforo hu se oye nokre enti ensi ye de toto te se bia animdifo ho asuafo bebre a wo mo asua book mu niema bebre ho nanso nyame asem no bebre penokre ne ho nanso ohunu ye ensese ye Kristofo ye ma ne boye hu yes esese ye ma ye mfa krata bia se onyankopon asem no ye de ma wo mo a enu no a ne be sesa sa fufura obi o wasua bibi wasua wiase mu nimdie bebre but onim nyame asem no yes entisi ye yi hu eni stro free mu ne de ema eno a ne be den e be sesa afufuro nso so amiahu ene ye hu se Yesu so o se ono ene ono every say nokre na miahu se nyame eye nokre yes kronkron ye nokre Yesu su ye nokre enti wo seneja ti sanso na ye nso so se ye ne made a ye nso so se ye dey ye sen enti am ye hu se nyame asem no eye asem a eye nokre na o se enam ne mususu na oye niema nyina na niema nyina so eye
na esipi nso so enti na kyese se ye nso so ye han ye de odi esum etoto han ho o se ebo ebra yes Yohana kenkansa no yehu se ebo ebra kra ti esi ye Christopher de ye yi emu free sum nnwuma obi o te aso dem enso so okani nwia ho asem o te aso dem wa fa ni nwia de pa nso so onfa ma no se awa abai obi eden bia ne coat bia sen baabi wo wansi esi ohu ye wo pie ya no afa obi de na de kɔ o de kokra na the following week o de ba eyemfonso e say once renipa no enti esi e bibia yehu se esum eyesum eno onua kra ya ade a wo yi na tan no aye nipa bɔnefo nanso Yesu se enzisi esuro mu bia esi e mane han no ni sum ye yi ni nyina akire na de ede twato kra ne se onyame han no o se ode tutu te se awia eho onwemfo bi na ka wo se na ye wonwum bi so o se ba bia Yesu awia pie no Yesu di hine wo woda ti wiase baby ye hu se bibia ye bia de anyinto ne edio ni nyina no Yesu oye de wo hu enti baby ye wo bia ne enkai se brother Tom ni ho Elder Hansen ni ho brother Bismarck ni ho kra ye hu se Yesu wo ho ti e bibia ye no esi hu se baby a han wo no eye Yesu ene wo ho ti enyema Amen. Brilliant. Me da say opening hands in person can be. Yeah, just short. Okay. Mama, yamisha the working very important practically. Mama can say truth. Na ye kan ho asem no. In the 21st century and I say last days na Peter kan ho asem no. Na ya yetimu yi. E free bibi relativism. Relativism actually say me fa book yi na me ka se e tuntumu a me wo betimi agina ho e blue aka se e blue me de manism relatively because royal blue apedin the dead bi ama no aha na you know say e ba e be ka say by relative your relation to it any kwan ya wo ba bia wo gina wo hu no nobody has absolute truth. If you see a yetimu no sa no ye ka no. So there is no truth anywhere. That's right. Truth depends on where you are and how you see it. That's right. But brofuna yesu aye no so e kire yen say bibia ye the definite article e share ni mu no enye subjective eye objective eye esipi eti wan ka say I am a way, a truth, and a lie. Was it there? Was it there? The nature say no other way than me. Yes. It's the truth. No cry. Enye obiase mo awaka. Truth is Jesus. Yes. Him. Truth is a person. Yes. No cry eye obi a wogina ho ni pedua bi e friend Jesus Christo. Yeshua Hamashia. Ono any onyame ba no ba asase so na e friend truth. Ena ono truth no so ni din so the word of God. Revelation 19:13. Enti say Yesu ye truth there. And I trust him na yakra maye no so the written Jesus. And I Yesu the living Bible. Yeah. And enti say Yesu na ye truth no there and ye kro na ikuta yen no Yesu a oye no kre. Enti mo bi na da woda say kro no ye wrong. A truth, and the truth is about Jesus. That's right. So okay say John 8:32 no. Remember mo be hu no kre no. Na no kre na mamo ade mo ho ana mo ya ade hia e just mo be hu no Yesu. Yes. Kwambe na we fa so hu no Yesu true nasem. Na mo hu no Yesu a mo be ya ade hia efiri obonsam grip no mu. Eno na nkwaje na mesia babie mu no. Me san abefa wo mo a o mo hu no me truth no. Na me de me akọ. Ti eno na by extension ma me kan say so wunim Yesu de a ene na Yesu kan say menye no wonye na Yesu kan say yo no obeyo na Yesu kan say gidi no obegye na Yesu kan say menye ni na twen wo firi ho no betwen wo afiri ho. If you do that you know the truth and the truth has made you this year. Great. Madam wase say ma ye na sa e de amaye ye nto aso na fe ye mfa nsore ye additional so say the scriptures and the truth. I trust them no and afi no kre na ye ka ho asem no ye pese afi de ye hwe Yesu Christ on your kafa trust them no John chapter 5:38 to 40 no ye hwe Yesu Christ asem o kafa trust them no. All right, 38 and say
na muni nasɛm no mumu efisɛ nya wasoma mo no mo nyine nni mo hwehwɛ kyerɛsɛm no efisɛ mo susu sɛ mo woda nkwa ɛwɔ mu ɛno na ni di me ho adanse na mo mpɛ sɛ mo bu mo ba me nkyɛn na mo nya nkwa for up to 40 up to 40 right no. Okay, great. Obani Thompson, yes, show. Yes, Christian, so assemble enough or can fetch us. Okay, but that's it. This man. Nya me hu wo mo ne se e wa ken kan se ma ye kan ye. Verse 39 no, I say in the previous lessons, you know, abemu. Na Yesu kan ne se san tresem no and account Yesu ne ho nsem, they testify of him. Enti se wo fa no kra no Yesu. And a tresem no so ka nsem fa no kra no ho. Ana se no kra na ye tresem no. Enti nsem wa wo tresem no nyina so no kra no. Yes. Enti ye to me yi Kristo ento nchen ne ye mfa tresem no. Once ye fa tresem no kra na ye kan no eno aso any Kristo. Yes. Yenhwe ne Kristo kan ye ewo ebetua akenkan no so. Verse 46 and 47 no, which is John chapter 5 46 and 47, yeah. Right. Na se moji Mose dia anka mbeje mi adi. Yes. Na me ho nsem no ono ochre. Na se monye macho sem no ni a beden na mobeje me nsem adi. Amen. Enti nkitahodie call so Yesu any religious leaders no anase mpanimfo no. Omo de omo so omuje Moses di. Yes. Enti o se muje Moses di dia ene mo beje mi edi. Adentia. Esa ne se Moses na mo muje ni di no. Me ho nsem nko na Moses ka kire mu. That's right. Enti aden na muje Moses di o. Muje na nyomo training na so muje di ba me de munje mindi. So it means say munje Moses India. Ene me so munje mindi. But once a waje atum so uje Moses di no. Me so uje midi. Na mpenimfo aka adesua boni nyina atofa. Nya me pese ye hwe kakra ewa ha na ye di sene se mesre mekan brofo kakra. Or say the Bible is not a textbook on science. Okay. Tresem no. Enye science textbook bi keke ene da ho. Afi so enchire how to split atom. And I say to perform a brain surgery. Enchire okwa fa so papa adwene mo ensa na Bible no echire. Enchire o sa de no. Nemum it provides the context within which our universe has meaning. Okay. Say fa we are seeing nyina. Bible no tresem na tro no ema ye hu how we wiase esitie Nyetiasie. Afi so o say it is the key that opens the door. That's right. Eyesafo a ebie opono ema ebie nipa ntiase ma nipa nya ntiase ewo nia ye hwe bia mu. Afi so tresem no eye kanea eboaye ma ye hu. Kania ema enti Yesu oka say o say I am the light. Kristo o say kan say wo hu Kristo a wo hu kania na ma wo twe hu free esum nyoma nyina ho. O say without it we will be in the dark about the existence of God. Yes. His role in the universe, our own origin, the meaning of life and the future. Enti tresem no eboy ma ye hu senti a yete asase so eboy ma ye hu Kristo ne maya obaye no mfasodi a ewo manipa abra ye je nokre na atum ne ya dwe tresem no atum no eboye ma ya setena no esipi ya se ye de tresem no ye wo nenso ye nkan ye kan sumpa ye mfa anye adwuma enti ye kan keke nanso si ye nyina yetumi edi na tresem no eka no so ena se de boy bra ankansa kire bebre beba ewiase anka obi nam ho a wonni ye kura bema obi ehu sa ampa wo ye Kristo ni
ebi ma be akwanhwefo a ya nkoka nyame asem ena kire wo mo yamfa Bible anase Ellen White books na kokan ye obi hwe obi ne ye obi hwe obi suban ena odi de chi e o se ye nso yetumi ye krata afoforo be kan yen no me tumi di echi aba Kristo so me da mo ase say edisua no ya de betwere hase abusuafo ya beda mo ase say monso maya so na mo de mo afidie de ato hase na ya de mo nyina asua sa edisua na me kanfo ama say edisua we no this is the first time I share with YouTube. So be subscribe to your channel no wo mi subscription button no so anu asa mi adoma no so se ne be ya de biara ye say edisua ya onso wonsa be kabi addition etoso du na ye dia brawe next week ye de etoso du back on so e be toa so katwe ni na mema opening foster insha so amen my monpare eda wasi adom hene na ye digam for ni oye for aboa ya ma diswen etimi ewia eda wasi bra odom akan ye ho wa hye ho nunyam estro say any media omofa nchechire broadcast emaye no eso say we boa Ghana TV ana Tribune Ghana idom nyina hye wonsa amen so we boa mo na kom ho waya madum ma modumede atumpon etimi aboa ma onsem no ahyeta wiasa fa na nyinara yes eso tifo ni ahwefo nso kom ho no bisa de no wade se de nyina ma wo ida wase ko sisi besan hye bi no dum ni hu asem no mu yi yemfa ma obra e wo Yesu di mu nti amen amen